hasta ahora hoy. Gracias, buen día. Pero, bello.
Perros maricas. Perro marica. Y no, y más marica yo que lo veo a usted que frena duro. Y yo sé como si nada derecha. ¿Y esa esta subida que se ve ahí abajo? Vamos a esperar al chino acá. Eso. Mira, shu, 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 shu. Ahora sí es bajando.
señor. Mi hermano no, como va suave. Bueno, con el otro perro. Ah, sí, ahí viene. Pensé que se iba a volver. Eso. Dale que ahí va subiendo bien. Ahí va subiendo bien el chino. No, pues rotadito. Es que uno así es que sube, rotadito. No siempre es cada pura cadencia. Así rotadito es que uno siempre tiene que subir. Ya que hice una bajadita. Ahí. No. Está bien bonito esto. Fue cruce. No, cruce no había. Pues al Butulú, al Tabacal. Pues sí, yo no me acuerdo que hayamos cogido cruce. Pues esta es la que nos lleva a la Tabacal. No, está allá la que va al Tabacal. El cruce para la tiendita allá. Así casi le hace falta comprar un traje. Mire la cascada, mire. Mire, ya la que va en video la cascada. La cascada. Ahí para abajo se ve una cascada.
rampita. Ahora fue perrito. Vaya Toby. Ya tiene hambre. Claro, y si no desayunó bien. Por eso yo me comí un pan.